ẹse. Sokpan u gha rọnmwẹ mwẹ, wẹ de yo a dee. Rhunmwuda wẹ a rhie ọmọ yọ mwẹ, a wẹ ne ọ rere. Oyo, te ovbi ẹvbo khin? Ovbi Okogbo khin, baba. Okogbo? Te ma ma rẹn Okogbo vba? Emwa rhọkpa ọrọre ne imẹ ma rẹn Okogbo vba. A biẹ Okogbo vba? Ovbi Epa Xmas. Wa da wa la Okogbo, ẹzi otiẹn vbe evba, evba ni wa werriẹ. Smart ne ọ dia ke owu iran vbe iran. Okhuo ne ọ ka wa gie kẹkẹ vbe ẹghẹ ni. I ta ẹre nẹ, baba. Ọmọ ọkpa na tie Agbọdinmwi. Ọ i ne emwi ọkpa, ọ i ne emwi wẹ a o, wẹ Agbọdinmwi. Ẹmwata nọ, baba. Ọkpọ wa ni erha yi. A miẹn ọmwa ne erha ma rẹn. Erha ma rẹn, a vbe ke erha rẹn. Ẹ vbe mẹ na zẹ na da ba vbe ni. Ẹ ya ẹ Okogbo ni ya totọ dia. Ọ baba. Iran miẹn ni. Wa gu ẹdẹ kan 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 ọghe ọ ma sẹ ya fẹ. Kan kan ọghe ọ fian gbe, wa wọn, u na gberra wan wan ẹvbo kan kan ọ da. Ẹ ne iran ghe ru na, ghe ọ ya ne iran ghe ru na. Kọ baba. Ei, kọ dọmọ sa. Yo baba. Koyo, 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 koyo. Tota, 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 tota. Tota, ọmọ, tota. Ẹ ya, ẹ ya, ẹ. Dọmọ sa. Ẹ ya ru ẹgba va. Baba, si a gie. Ee, koyo. Erha na ta gbe. Wẹ mi ya ka kpẹtẹ mwẹ na, ne ya ru ẹgba va. Wa ta nọ, baba. Baba. Nọ, na wẹ, ọ kunu wẹ ta, ẹ na khan a miẹn emwi biẹ ọe. Nọ, baba. Sazẹ, afianma obọ rrọọ. Sokpan emwi ọkpa ne iran nọ ruẹn ẹre na khin. A ke rhie okhuo, ọ mwẹ danmwẹ giẹgiẹ, ne a ya danmwẹ okhuo, ne a ya ghẹ wẹẹ ọ mwẹ ne ọ rhie inu ne ọ ghi ye ne uwa ghi suẹn ẹko na. Uki a i kẹ ne ọ gba vbe ọkpọkpa. Afianma rrọọ nọ, sokpan, emwi hia fẹẹrẹ ọ ghi danmwẹ do gba ke rhie okhuo. Ọ ghi danmwẹ giẹgiẹgiẹ, u ya danmwẹ nẹ. Aba ẹwẹ nẹ. Wẹ wẹ afianma rrọọ. A o sẹ, ma tama ẹvbo mu yan wa ni. Ẹ gha nọ baba. Rhunmwuda wẹ emwa eso wa rrọọ. Rhunmwuda wẹ, erha imẹ tama imẹ sẹ vberriọ wẹ, orinmwẹ mwẹ wa khian rhie okhuo. Ọ na wẹ, edanmwẹ giẹgiẹ ne a ya danmwẹ okhuo, ẹre na khin. Ọ na viọ mẹ, okhuo ne ọ viọ mẹ ọse eha. Ọ wẹ igho gha guẹ, u na zẹ vbe lelelele, a rhie igho ladian, a rhie igho ladian, ọ zẹ kpo do obọ yi. Ọ gha rre tama wẹ igho ẹdẹ rrọọ yi. Ẹ na gha gberra. Uyi, odẹ a ye gbe tama wẹ igho rrọọ. Ma miẹn wẹ na rhie ladian na levba ẹre. Du wẹ vbe miẹn wẹ rhie ladian na levba ẹre, ọ wa ghẹ ne ọ ya van ẹre. Wẹ a, yẹn te duọ na o, yẹn te duọ na o. Uwẹ wẹ okhuo na, emwa ni a sẹ ọmwa yi tọsọ, okiekie, ẹ na. Soso u danmwẹ ya wẹ e ya de yọ. A ma rọ. Wa gha mu egbe, lele uwa gha khian. Eya baba, ẹ wọta. Wọta. Igho ni a ya gbe vbe nẹ do. A na miẹn wẹ ọ de yọ nẹ. Baba, igho ghẹ rre otọ. A wẹ ya pọpọ rrie. Ọ baba. Ọ baba, dọmọ sa. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ baba. Koyo, koyo, koyo. Ọ baba. Ọmọ mwẹ. Kọ baba. Dọmọ sa. U vbe lo vbiẹ kẹ, u vbe dẹghẹ wẹ, ọmwa ne ọ miẹn imina dan. Baba, okpia esi miẹn ẹre yi, baba. Okpia esi. U na rẹn wẹ ọna sẹtin fi ekolo nọ, u na ghẹ wẹ ẹko a fuọn vbọ. Mẹ ma fian. Ẹhẹn. Ye obọ rre. Ẹhẹn. Baba. Wa eva na, wa dia wọn. Emwi ya fẹ wa ni wọ etọ ọsẹ ne uwa o. Ọsẹ baba. Ọsẹ baba. Ọsẹ baba. Yọ baba ghẹ. Bako. Wẹ sẹ. Iwe sẹ dia vbe kpẹ. Baba, wẹ sẹ. Baba, mẹ wu khian mẹ nẹ. Ọ ma ye. A gua gua. A gu ọmọ ẹsin ye egbe. Ẹghẹ ne wa yi na, ọmọ vbene ya ku ọmwa khian. Wẹ wa kie ẹkhu vbe uwa o, ọmọ ọ wa vẹ ruẹ. Obọ ya kẹ ye egbe rre, u wa kẹ fi ye kẹ ku. Ah! Vbe mẹ ye ẹwu na nia, ọmọ, ọmọ rrie. Ọ ha kẹ sẹ kere ye. Ọmọ, ọmọ rrie. Vbe mẹ ye ẹwu na. Ọ ha je ọmọ sẹ kere ye. Ọ wẹ na wa wẹ vbe bọ. Ah! Mẹ ta vbe ovbi mẹ vbe Osa dẹ na wẹ, I ma ọrọre mẹ ọkpa ghi ya viẹ, I ma ọrọre mẹ ọkpa. Ọ rẹn ne I ya ẹka. Ẹ o, baba. Do ya rẹn wẹ, I ma ye khian ọmọ, de khian ọmọ nẹ. Ya ma nọ. Eno. Baba. Sade, emwi ọkpa ne a yan ọre lahọ. Iro mu emwi ọkhan nọ lahọ. Iro mu lẹ, mu ọre, mu ukpo. Ẹre ne wa lele. Baba o, ọ ni wẹ vbe rhie ya, a wo khan nu. Irẹn ghẹ ọvbokhan wẹ nọ, ọ ghi mẹ vbe nọ. Sokpan, ọ khẹke rhie ọdafẹn yo, tama wẹ, ọ khian do gu mwẹ la uwọnmwẹ. Ẹrriọ nọ. Baba, wẹ dẹ wẹ ya gha nuẹn, mẹ a wa do lẹ nu wẹ. Owu uzo ya do ya lẹ mẹ. Keke vbe erin na tie ribo ribo, ẹ mẹ a do ya. Baba dọfo. Ọfo. Emwi ne ọ sunu ya rhie igho nẹ. Wa rhie igho nẹ. Wa dẹlẹ avbe, wa dẹlẹ emwi do ye owa. Baba kọ. Ya wẹ do di moto ọkpa nuẹn, baba. Ya ye ji iwinna vbe na. Vbe na. La tuta ye owa, gi mẹ wẹ wa vbe tuta na vbe gist. Wa ya vbe iwinna vbe ẹghẹ na, ẹghẹ khian nẹ na. Save boss wẹ a ni wa kua mu iwinna vbe. Iya. A na kere. Adesuwa. Ade nọ. Desuwa. Ade, Ade. Ade, oye na. Oh, yes, oh, abowa. Yo. Wa ye kọrọ, wa sọkọ. Ọ e fian. Ọmọ gbẹmẹdẹ na, wa le. I ma le evbare, emwi rhọkpa dẹ rre owa ghẹ. I wa dẹlẹ emwi viọ ye kitchen evba, I wa zẹkpẹ do lẹ. Oh, ọma, mẹ ya lẹ. De. Ya gu mẹ lẹ. Ya wa lẹ o. I wẹ sẹ o, I oyi mo sabọ wa mu Adesuwa rre. Orhiọn te su wẹ ya lele ra. Adesuwa na, ọmọ ma wa nọ. Ẹ kin egbe. Uwẹ koko ukpọn fo evba. Ya họ evba zẹkpẹ ba, mu koko ukpọn ya họ ukpọn. Ẹ o, ẹ wọn mi nọ sunu ẹ, ya ye obọ kpa levba, ya ye obọ kpa ya họ ukpọn. Ẹ o, a ghi si ya họ ẹ. Ẹ worry, ẹ ja, am I complaining? Ya wẹ. Ẹ o ma o, ẹ sẹ o, sabọ wa ma dere. Sabọ wa ma dere, o yo te du, ẹ tu wẹ koko. I vbe ya ọkpa, I do wẹ actress, I do wẹ ne I ya fe, I do wẹ ne I do ọkpa, I do lele a kẹ wẹ. A kẹ do, a kẹ do wẹ. Ah, I vbe ya, ọ vbe a sian mwẹ na. Ah, body no fire wound. Yeah, yeah. Constant. No. Constant. Oh, okay. Wa take care of your Saiki. Yeah, what is that? Constant. Comforter. Saiki. A wẹ sẹ ne ya kpẹlẹ ba. I wa zẹgiẹ do tie ruẹ, a vbe kẹ na gba khian, a bu ya. Mama. Ya gie ọmọ buẹ. That's it. Ya gie ọmọ buẹ. Like. Yẹn na kina. Bro. Ti everybody. Ẹdo. Bí wọ́n gbọ́ mi sẹ́mi. Osanobua jọ na, ọ ma jọ ma vbe. Ẹdo Osanobua. Agbọn ama wẹ. Wọn na tọ. Ẹ, o, iwọ ma dọ khu mẹ so, ne uwọ vbe tan na, ọ na wa vbe khu ẹ. Da, ẹ ni dẹghe ọsabi. Awọ. Baby. Yo, na khu egbe wu kọ. Ila gha ita ni. Ya ju na ni, a rọ irọn nẹ. Ọ ghe ne ọ kọsa na wẹ ni, wẹ worry. Ọ wa miẹn, ọ ye mi ye. Iye ye wẹrẹ. Jobọ. Osazẹ Oga. Osazẹ the millionaire. Baby, wẹ ni gha ta ni. Baby wẹ. Ah, sister, oh yeah. Saiki! Saiki! Bọ́sẹ̀. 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 Ọtẹn ne okhuo kere. Iye mẹ. Na wo ami. Mẹ finish ayo wẹ. Bọ́sẹ̀, wake up. Oh, that's a good meeting. Abida, na na take it easy. De tu wọ kpa wa mu na. Wẹ bi mi na wẹ bi na o si na. Huh? Ye bi to wa ga khian vbe edunu ye odọ. Agba. Iye mẹ. Cheerful giver. Because eni a wẹ kẹ na wa wẹ kẹ. Ẹ ni lọ pa. Brother, yes. Sazẹ. Uwa kẹghẹ, u zẹdẹ ọkhọ ma wẹ, ọtẹn ne okhuo. Ke ne ovbi ọtẹn ne okhuo kẹkẹ ye, iran lẹ fere irẹn. Mẹ ke ne iran ya. A ma wẹ te gbe wẹ te wa din wa mọ te ozẹ, ma kusẹ. Ẹ gu mẹ wu na. Gu ma ma wẹ ma ya. Wa ka mọ a. Iye mẹ. Ọ ma te ya fi ọkpa. I te vbe fi nẹ nia, I wa mẹ wẹ ma lose. My brother, I spend o. Ya te ka, ọ te ke ya ya suẹn suẹn nene nọ suẹn ba. Ore ya ji ọsùn nẹ. Ya li ozẹ ni imian. Ne do ka yo ni ọwẹ gba wẹ ti yẹn o. Ẹgue ne ọ sunu vbe ẹdẹrriọ. Eke ne imẹ ghe ọtuẹn nọ. Ikpa ghe ọtuẹn nọ. Wẹ ha ka vbe kan. I ma rẹn. Ọ gu ma rẹn wẹ ọtẹn mwẹ nọ. Ọtẹn mwẹ sẹ nọ friendly boy. Ọ sẹ nọ vbe ye owọdọ. Wẹ ne ọ si mẹ na vbe ta wẹ a wa rrie. Epo kpẹn rrọọ. Sokpan vbene ọ ya ru, ẹ ma, ekhue mu imẹ. Vbene ikpia ta wa, iran ma ghe ọtuẹn nọ, iran ma ghe ọtuẹn nọ, ọ na muẹn, ọ na muẹn, ọ na muẹn, ọ na muẹn. Ah! Ekhue mu imẹ, my brother. Iye mwẹ, ẹ ya wẹ wa si na, ya fẹ wa ye egbe. Ye wẹ iye mwẹ wa rrie la, okpara wa ye na, iye mwẹ wa rrie. Rhunmwuda vbe ọ ye kherhe, ma ma wan vbe ẹghẹ ne ivbi kpa si ma vbe ra mwẹ rae. Isan ni na, iran wẹ te ọ ye kherhe vbe iye mwẹ mu, ọ mu okpia a dee. Ọ wẹ ne ọ lovbiẹ ke ọtẹn mwẹ ni. Ọ wa ya khin ne uwa ye na. My brother, imẹ miẹn vbọ. Wa tie ẹre, ọ keke wa tie ẹre, ne wa advice ẹre. Ọ gha continue emwi na, ẹ duẹ. Ẹ ma nian, ẹ? Tie wa advice ẹre. Mẹ khian sẹtin tie ẹre. I khian sẹtin tie ẹre, rhunmwuda I gha tie ẹre, I na gu ẹre guan. Erha mwẹ, ọ mu ovbi ọ, rhunmwuda emwi ọkpa ne a ru da erha mwẹ. Vbe ẹghẹ ne iye, vbe erha mwẹ ya rinmwian iye mwẹ vbe owa, ne iye mwẹ ọtẹn mwẹ ru da erha mwẹ. A miẹn emwi ne iran ma ru ma vbe ẹdẹrriọ, sokpan a mẹ ve, a ma la mwa. Ne iran ya ye avbe emwi ne ọ gberra rre. My brother, emwi ya ma na. Wẹ ma, ọ si miẹn wẹ khin na, wẹ vbe igho ya rre na. No, wa la rọ, wa ye je gunu wuri ya. Ya zo nia. Adesuwa. Ẹdẹgbe ọmọ, timetable ni nọ wẹ, ma na rọ gha ye. Ẹ, ọ ta nọ ma. Nọ ma nọ. Ẹhẹn, nọ, ọ ghẹ nian. Ne I wa rẹn wẹ, I ma miẹn wẹ miẹn boy. U mwẹ boyfriend a? Uwẹ ọghe ọmọ wẹ, wẹ khian. Ighẹ ẹ ti ma rẹn. Ẹ na vbe ikpia ya tẹn mwẹ. Vbene iran ya, ọ vbene iran ghi eso vbọ o, ẹhẹn, ọ vbene iran ghi ye ẹghẹ. Ẹ ti ma te a mwẹ. Wa vbe a mwẹ vbe ẹdẹrriọ, ọkọ ẹvbo ebo na wa rre. Ọ na wa kpa ni, ma vbe gbe miẹn, vbene ọ vbe sẹ ẹvbo ebo na, ọ ma vbe tie. Na vbe do dekun ọvbe. Ene wa vbe ya dekun ni, ọ ma vbe kpe evba, I na wa miẹn miẹn okhuo. Ọ khama mwẹ ghi rẹn mwẹ girlfriend rhọkpa rhọkpa. I na wa miẹn miẹn okhuo. I vbe miẹn miẹn okhuo ni na. I na vbe ọnii vbe gbe imẹ sef. Emwi ma ya na emwi, emwi miẹn vbe ẹdẹrriọ. I na vbe a khama mẹ wẹ mẹ yo ni ya miẹn mẹ vbe owa ẹre. Ọ wa ya mwẹ, ọ wa ya mwẹ wa sẹ egbe mwẹ a ye fu mwẹ, I na kọ wa ẹwẹ. Ah. Degbe ni kan. Vbe wọ mwẹ o. Ọ ma, wa ghe, ọ da fọn wẹ ọ siẹ. Na rhie okhuo nọ, te imẹ wa rhie uwẹ. Sokpan ọkpa nọ, ya rinmwian wẹ emwi ọkpa. Erha mwẹ, ne iye mwẹ ya kpa sia, ẹkpo rhia dee. Ẹmwẹ okhuo, irẹn ọkpa wa le evbare na. Ovbi ọtẹn mwẹ ọkpa nọ te vbe guẹ, so na do rhie ọnii la school. Erha mwẹ ọkpa wa rrọọ. So, I ma do a tin, ọ vbe erha mwẹ. Iye wa mwẹ. Erha. Hey, ẹghẹ kan yan. Ẹghẹ kan yan. Anything we are gonna ya wẹ nuẹn. Wa vbe erha mwẹ ma, nice person nọ. Ọ ghe erha mwẹ ni ọkpa ni do ta ni. Ẹ worry. Anything we are gonna ya wẹ nuẹn. Yes, iye erha mwẹ, ọ gha ye obọ base mu wẹ. Etọ vbe rhie vbọ. Vbene iran ni kẹ ka vbe du ẹdẹ. Ẹ wo na ro yọ. Etọ rhie vbọ. Mẹ tama erha mwẹ ne egbe ghe ne ọ ye, eni ọ wa wẹ. Eni rhunmwuda, eni mẹ a vbe gu ne guan, eni wa vbe wọn. Tọ fian wa kasan na nọ vbe sia eni. Ẹ fian vbọ. Iran ni kẹ ka du ẹdẹ. Ẹ fian vbọ, uyinmwẹ na. Ayo like it. Ẹ, ọ like uwẹ. Mẹ a tama ẹre wẹ baba vbe nọ ye, ọ wẹ wẹ gbe. O, wẹ mẹ vbene mẹ a yi wẹ ku wẹ. Ẹ, mẹ wa khuẹ ma vberriọ. Ẹmwata. Ẹ o. Ẹ ya try again. Okay, ẹ ya dan wẹ. A yo mẹ, ya khian vbe ya kpo. Ya kpo mama. Ẹ. Arewa. Ọ like me a. Kí ló dé? Like wa, wa mẹ like uwẹ. Mẹ a vbe tama ẹre wẹ ya yin ẹ. Eh? Ne vbe ya ru sẹ ne iran, ne vbe ya rrie vbọ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. A ma fian vbọ na, ọ fuẹ. Eno mu ẹra mwẹ khin, Adesuwa. Eh, baby. Adesuwa. Ne wa tie mwẹ na. Adesuwa. Vbọ sunu da wẹ, I ma miẹn boyfriend wẹ vbe. Ẹo, I na wẹ, I ma miẹn boyfriend wẹ, then I ya rẹn wẹ. Ọ vbe tama mwẹ vbene boys ya lu irẹn fifua ẹre. Ẹmwata. Ọ sẹ vberriọ. Ne ọ ni ba fi ẹmwẹ yọ nu o. I na wẹ erha mwẹ rrọọ, ne I ye vbe ya si erha mwẹ wa rrọọ. Do ẹtin mwẹ erha mwẹ. Ọ wa gu ẹguẹ rre unu, a na wẹ worry. Kemwikemwi wẹ ya gualọ, ne a wẹ ne uwẹ. So far, wẹ họn mwẹ, erha mwẹ. Iye iha. Ọ kue yo. Ọ wa kue, mẹ ma ti vbe obọ na. E tama wẹ ya khuẹ, ẹ ma kue na mwẹ kẹ. Erha mwẹ ti vbe obọ. Iye. Imẹ wa le gbe. Ẹgbẹ wa wẹ mẹ na. Ẹmwata. Eh? Adesuwa miss wa. Wa zẹ sẹ. Kakabọ ni wa obọ yi. Wa please. Erha mwẹ ivbi ko vbe a le vbe kitchen. Iye uwẹ tọ nia. Ẹtu, uwẹ wa wẹ emwi ya na. Imẹ dẹ te, ọmọ ọghọghọ sẹ vbene imẹ wa rre nọ. Eh. Ah. Sa wẹ na, ọga wọn. Wẹ a vbe na rhie gari, ọ wẹ nọ. Baba. Ee, Sabẹ. Sọ baba. Kojọ, kojọ, kojọ. Sọ baba. Yo, yo. Baba. Kojọ. Yo, wa so decide wẹ vbe dia. Are nẹ. Ma call number wẹ nọ, no dey, ọ ma yo. Ọkpa ma vbe aro vberriọ. Ọ sẹ, ekene vbe la ọban, mẹ vbe rhie ẹre ghe ACN. Okay. Ẹnẹ leke vbe kpakpa yọ. Oh. Ẹ nọ. Oh. Iko kpele sa wẹ ma kere kere, a ma ru. Ma nẹ. Ọ wa rhie rhie. I, baba, isa wẹ. Ne isa, ne wẹ, ne mẹ wa gbele isa wẹ, emwa na na. Ọnọna ọga wa nọ. Vbene I ya tama rẹn, I do ya ma rẹn. Ẹmwata wa nọ. Ẹmwata wa nọ, wa nọ. Ọni yan, ẹni fi ẹre wẹ. Okhuo na lare. Ọ gha mu chi mẹ. Ọ do ma rẹn ghe na wa. Mu ọghe iye koriọn wa mẹ. Ọ ghoro ni gbe ne ọ wa rrọọ. Udu ogo, isa wẹ na mẹ udu ogo ro ni gbe, ẹnẹ wẹ gualọ. Mẹ ghe, ara o, mẹ ghe ọ ma ladian, ọ ma ladian na wẹ, ẹ o, a da wo mwẹ. Wa gbele na, ẹ, ya rre unu mwẹ, ina wẹ, eva ke gele rre. Ẹ nọ. Ọse mwẹ wa nọ. Ah, ekhọe ma gbe baba. Ma vbe okhuo mwẹ yan ogu ma wa ru vbe owa. Ma ke wa tie vbene na. Ogu ma rre owa nẹ. Ogu ma ru emwi. Ekhọe ma gbe baba. Ọ ma he mwẹ ọmọdọ, ọ ma ku wa ru vbe owa. Ẹ o, ma rẹn ọmọdọ. Ma rẹn ọmọdọ. Na wa te na wa rre na. Baba, I do ghẹ wẹ okhuo ne ọ gia yin mwẹ nọ. Wa rhie, yo ne rhie zẹ vbe aro. Aghẹ. Sa. Ne I wa rhie zẹ vbe aro. Kabọ. Dọmọ sa. Aghẹ. Baba, iyo ni mẹ a wọn vbe ra. Ọ ya gha. Ọnii rhie ma wẹ, e tomatoes ọghe ya fẹ ne mọ yan. Mọ yan ya fẹ. I vbe gu ẹguan ne ọ ku yọ nọ. Iji ni, ọmọ wa tie wẹ ni? Eni wọn Adesuwa sa. Oh, Adesuwa ne ọ dise gbe ọmwa. Yo, ku yo, ku, baba, gu ẹghẹ. Bẹlẹ ga mẹ. Erha wa khara. Ọmọ ne ọ gbẹlẹ kari. Tota, tota. Erha ye rọ. Ọrọ tọ wa rọ. A gha ye ọghe afian nẹ vbe sọkpan. I gha ye leke la vbọ. Baba, ẹ wọn bọ wa fian vbọ vbe. Sazẹ, sa. Ọvbokhan na mu wa gbọn. A sẹ vbe. Sẹ yin erriọ nọ. Baba. Te okhuo na mu ne ma gu odẹ na. Osanobua mwẹ. Baba, ọ nọ mwẹ. Baba, I do ghẹ wẹ ọmọ ye mwẹ. Ọkpa rre school ne ovbi ọtuẹn. A wẹ ọ ma khẹke vbene uwẹ i vbe khin ne ọ wan ẹsẹ na, u do a viẹ okuẹ ghi iyeke vbe ya le evbare. Viẹ vbe do a lẹ hin. So, ẹ na wa ghẹ, I ghẹ okhuo na, ekene ọ ke dee rre, ọ i to kha ghẹ ma mwẹ, ẹ na wẹ ọ ma. Do ẹtin ọ mwẹ, erha mwẹ, ọ wi yan ẹtin, ọ ya mwẹ rhie, erha mwẹ na khin. Eya. Osa, dọmọ Osa. Dọmọ. Uwẹ sẹ, vbene ovbi mwẹ wa tae na, erriọ wa nọ zẹ. Iye ne ọ wa biẹ ne ọ biẹ ovbi mwẹ ne ọ diọn na, ẹ ka wa rrie. Sokpan agbọn zẹ agbọn ẹtin. Ọ de fi agbọn ni wa ye na, na do miẹn ovbi mwẹ vbe tẹn mwẹ vbe ivbi mu na. Vbe ọvbokhan ne ọ rrọọ, I wa sẹtin fi ne obalọ vbe egbe okhuo kakabọ. I te gha rrọọ te gia yọn dẹdẹ. Ẹ ya wọ ma ya ghe mwẹ, sokpan ọghe odọ. Ao, a wa fi uwu ye otọ ne ọ ka ba sa ra ẹre. Epa vbe ọghọ nii. Wẹ a vbe rẹn ẹghẹ ọmwa wẹ vbe dekun. Ah, mẹ wa vbe ya vbe odọ nian. Wa vbe ya vbe odọ? Wa ya vbe ọkabọ. Avbe kill and dry ni. Ya sẹtin. Dami, ọnii rhie ma wẹ, wẹ a ti si mẹ hin nian. Wẹ a vbe rẹn wẹ ọmwa sikẹ. I, epa, dọghọ ni wa nọ. E champion khin vbọ. Champion khin vbe epa. Ile ye owa. I, emwi rrọọ. Sokpan emwi ya fun wọ sokpan. Ẹ gie ọmwa ma gbuẹ, rhunmwuda uwẹ. Ma bẹ avbe igho na nọ rre na. Igho ni vbe rhie guẹ, ọ i fo nẹ. Ọ ye rọ, ọ ye rọ. Ugie ka fo ne ọ ke tama wẹ ne Osa wẹ sẹ rhie okhuo guẹ nẹ. Ọ wẹ ọ suẹn ki. Erriọ nọ, a wa kiẹki, ẹ sọ na kẹ, a ghi miẹn nọ nọ. Ẹ sọ na. Ẹ wa tama, a kiẹ wa. Okay, wa kiẹ wa nẹ, then ni rhie igho nẹ ne ọ dẹlẹ emwi yọ. Wẹ so, bakọ. Wẹ so, wẹ so. De, sisi emwi vbe a ru owa. De rhie ma ya, ne ọ ya lẹ, ma kitchen. Baba, ne ọ ka lẹ ma. Osazẹ, Osazẹ a gbe mu a. I tama ne a miẹn sọn. Baby. Ẹ o, mudia nẹ, wa mu rhie yi. Iran mu aro wa. Mẹ tama uwẹ sẹ vberriọ wẹ, egbe ẹsọn vbe iran na, I ma rẹn anu. Egbe ne ọ wan mẹ ya rre uwẹ. So for that reason, I ma ho ne a miẹn wẹ uwẹ do a ye, uwẹ do a miẹn ẹsọn. A wa gua, u khian mu ye ofẹn. Mu mẹ, ah, te I mu emwi ye ofẹn, ma ghi a kie ẹre, ne ọ do a kie ẹre vbe ofẹn. U mẹ ghe Osazẹ nian, ọ deba nian, wẹ te ọ na miẹn ghẹ uki ebe ọdọn na. A wẹ khian ma vbe uhunmwu nian, ẹn? Ọ do a ghe te I gie rre irẹn uhunmwu. Ọ khẹ ma. Osazẹ ovbi mẹ, ọ na miẹn wẹ mẹ tobọ mẹ a mu evba te na la owa. Ọ vbe rẹn wẹ aro ẹmwẹ ne ọ gbọ ọmwa sa yọn. Ẹ nọ. Ah, ma ke vberriọ. Agbọn mwẹ mu la owa. I ma ne uwẹ ya miẹn sọn vberriọ. Isha. I ma ne uwa miẹn sọn vberriọ. Rhunmwuda wẹ, I ho ne u si egbe koko, ne u miẹn eke na biẹ ọmọ okpia mẹ. Vbe ọ ghi si ọmọ nẹ ladian na? Dianẹ vbe ọghe sọn ne ọ rrọọ vbe a ghi rre emwa na ba, ọghe ọmọ ni, wẹ worry. Ọ gha sunu ban kherhe ọ ghi kẹ. Ah, emwi a ya khan wẹ. Gbe khian mẹ nẹ. Ọ ma khian mẹ. Kotọ na ma ghe gbe khian mẹ nẹ. Gbe khian mẹ nẹ. Ẹ wẹ gbe tọ ne tọ gbe khian mẹ nẹ. Ọna. Emwi a ye u khian na. Emwi, khian, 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 khian. Emwi a ye u khian na. Emwi a ye u khian na. Ọna, emwi a ye u khian na. Already. Kọ, te rhie igho ne boy na nọ rre flat ni vbe odọ, ne ọ de fuẹ rre. So, but ọ ma rre na, kọ. School ro. School ẹre wa ghe ni kere brother. E life nọ rre school, u gha wa vbe nọ. Iji mẹ. Odo de rẹ, rẹ wa, je rẹ wa. Eno ko ye gbe khian. Eno ko ye ko ya o. But the school yẹn sha o, one side stress. Stress. Ebe na wa tie ẹre. A gha bọ ne kan do. School, a gha kpọnmwẹ Sasha. Ayi wo mu aro ye school. Mu aro, sister, mu aro. I'm trying my best. Mu aro, mu aro. Ẹhẹn. Ọni, I rhie igho nuẹn na. Igho ne uwẹ ne u send gie, ne u ye send gie. I send it, I na kota wẹ na, I wẹ transfer your account na kota. 120. Like, seriously? Ah, what about me? But the money, money, take it from me. Oh, wẹsẹ, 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 wẹsẹ. Because no dey, mẹ na wa tama iwinna ye wẹ. Fo kere vbe ugie na ba. Mẹ vbe wẹ rre, mẹ ma vbe, mẹ ma vbe ta wẹ mẹ igho ne uwẹ ya rre sha o. Ẹ ma wẹ ma miẹn. Brother, ẹ ma miẹn, wẹsẹ, wẹsẹ, brother, wẹsẹ. Wa ma ye school. A ma ye school, school gie wẹ, avbe girls na vbe ya ru ta, ta, ta ni. Wẹ ni kha. Iye uta, brother. Vbene mẹ ye, brother, mẹ a wa kpa the class, I like fellowship. Ekpa fellowship, I like class. Mẹ vbe ghe na ru ta le sẹrẹ ni ye ye. Mẹ vbe gu ma wọ sẹ, mẹ fi ye ri ye yi. Ubẹghe ni ọtuẹn na, ọ wa rhie igho ya wa account, u lack. U te wa ta wẹ, brother, I need igho vbe ne ya de handout vbe ya, ọ wa rhie nuẹn. Vbene ọ ya tẹ mwẹ wẹ, ẹ mu ẹgbe otọ, wa, school na wa gie wẹ, ne u make sure wa mu aro yọ, make I na ladian in flying colours. Wẹ wa ta wẹ, wa ke fellowship kpa, wa la fellowship. Gie gha fellowship nọ ma. Ẹ la fellowship ọvbehe. Brother, emwi ọvbehe rre gberra fellowship. Mẹ gu wa mu obọ ya, mẹ da ni, mẹ gu ya mu obọ. A mu oji, oji vbe kha wẹ iyẹn ra. Ẹ ta. No, wa show ya vbe kha watch. Oh, well, how do you feel? Oh, well, I feel bad. Ẹghẹ ne ọ kere wẹ yin wẹ na ni. Brother, u guan ne baba ya guan. I bẹ ye zẹ ni vberriọ. Brother, e roommate mwẹ ọkpa, brother like school, the married club, the married emwi. I na wẹ ọni mwẹ dodo. I ebo ne ọ vbe ye school, ni break na do wa khian wan ni, ọni a hin, a lawyer. In case of have anything. I do, I guan ni mu ye gan. I swear, ọ sẹ na do ye school. But you know what I think? You know. Ọ na kpa rẹn, wa ta na na. I ya yi ghẹ, a rhie igho nẹ ọ ya mu owa vbe, ọ ma kẹkẹ ne irẹn vbe gbe roommate ne a rre owa kpa. Wẹ wa sọsi ọmwa fi emwi dan. Ọ wa bu ọmwa dee, a ya yi, emwi ne ọ rre ọmwa orhiọn nọ. Ẹhẹn, you know. Yes, I trust ẹ sha, ẹ khian let ima down. Amọ, juice nọ rre owa nọ. Okay. Come. You go back. Ih, na mẹ. Amen o. Afa. Koyo, koyo. Wẹ gede. Wẹ ka vbe tota nẹ. Egbe, egbe kan wẹ ma like ẹ o. Ah. Egbe wa gu mẹ. Ọ sazẹ ke dia. Ọ sazẹ. Ẹ, die ya ma. Ya ma, ẹ, ọga, ya wa ma. Wa wo, ina ka mu ẹsẹ rẹ wẹ. Ẹ ya si mọ kpa ya yo wa na. Hàn? Ó wà lẹ́yìn ẹni o, wẹ̀ ló wà sẹ́wọ̀n sí. Ti nya mi a kama no wẹ̀ rí. Hàn? Imọ nu a si mọ kpa ya yo wa vbe. Mi ma mẹ a si mọ kpa ya yo kpa vbe a khian. Rhunmwuda wẹ ikpia na miẹn ẹghẹ na. Rhunmwuda ghe. Ah! Uwa miẹn koko ba ghe. Ẹ ka ni gie gie, uwa miẹn. Ma miẹn ya khue ka wọ. Ẹ ka ni. Koko ba ghe. Hey! Don't try o. Na gbọ kene wa fo na. Enọ wa kẹ vbe ne Osanobua yi ye otọ, erha wa fian mu ya kha kpa. Ọ wa fian, ọ wa fian, ọ mu ya kha kpa. Ne ọ vbe kẹ a fu, because agbọn fo nẹ nian. Ẹ de na wa vbiẹ, ọ dẹ ghi gbe nian. Ẹ baba hẹn a fu, ẹ rọ kẹ a fu nẹ. Ọ ma rẹn ke ne a ni lo emwi kọ. Ẹ o, wẹ mẹ kẹ, ẹ ti gbe kiri nian, ẹ ti gbe. Ma kẹ a ru wa do wa. Ẹ te yi rẹ. Iba. Ọ rhie igho mẹ rhie nuẹn. Yeah, 50,000. Hi, hi, Osazẹ. Osazẹ ma gbe. Ọrẹ na ya fẹ. Ẹ mẹ gere. U ma wẹ ọtọ mu ẹgbẹ ma ghẹ ne la owa, ne la owa, ne la owa. Vbọ zẹ ne egbe ne kpaegbe vbọ na vbe igho rrọọ? Hàn? Wẹ a wẹ ta nia. Wẹ ta nia. Ọni ọkpa wa sọ wẹ, wẹ ba vbe emwi vbe owa na. A rhie evbare. A rhie evbare fo nẹ. Ọ nọ yi mẹ fresh na. Ne ọ ma gie mwẹ khian mẹ. Ma ho. Ya khian, ya khian, ya khian, ya khian, gbẹmẹ ya khian, khian, khian. Khian, ẹrẹ ke do miẹn vbe. Khian, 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 khian. Khian. Ẹ, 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 kpe emwi. Agua. Ao, ẹriọ. Agua, agua, wẹ mẹ ghe o. Wẹ ghe mẹ ria tọ. Wẹ ghe ria tọ. Agua. Agua, agua. Ya mu la wa. Wo ni mu la wa. Ya mu la wa. Agua. Agua. Orhiọn gbe mwẹ, Mujale, orhiọn gbe mwẹ. Ao lẹga mwẹ. Sorry. Ao lẹga mwẹ. Sorry, sorry. Mujale o. Yo. Mujale o. Ọni rhie eva uwẹ wa ye to vbenian na. E Joanna. Bama. Mẹ gha miẹn wẹ Joanna, ọ na mu da tọ. I ya rhie uma vbe ugbo. I ya hu kun yọ. Ẹmwata. Ọ ma miẹn na. Gẹ o, gẹ o, gẹ o, gẹ o. Okay. U te yo. I te yo, ya mi ji ma de. Iye, emwi ne I ya khama wẹ. Iye, ma miẹn ne a lele ẹgẹ ni kpa ni, ima na rrie ore. Ma ghi wa sẹ eva, I wa ghe Osaze na wa rre. Ẹmwata. Ọ si ọre nọ. Ọ si ọre. Mẹ ghi wa do Osaze wẹ, ọ ghi wa mwẹ igho. Ẹmwata. Iye. Iye. Osaze mwẹ igho ne igho nọ mwẹ ne kherhe. Iye, a ya rinmwian iran na wẹ egbe a rrie owa. Rhunmwuda mẹ ghi sẹtin ni na. A khuẹ Paul, I ya khuẹ Johnny. Ọ zẹ egbe I do khian mu idan idan. I ma rẹn ọmọ ọdọ nian. Ọ vbe na ya rrie evbare nọ nian. Uwẹ ya yi wẹ ne I ya ne uwẹ ko rhie ne imẹ yua. Ebe na ya rrie evbare nọ, ughe mwẹ nian, imẹ kini do, imẹ kọbọ, imẹ kpini. A ya rinmwian. Ọghe Ijimade ni te rrie ni, I ghi jo vbe mwẹ yo, a mwẹ, I ghi jo. A khuẹ ne ya tuẹ. A jo na rinmwian. Ah, mẹ wa rhie obọ ẹre ne ta na. Ni ma wẹ gbe a rrie owa. Ma do nọ gba, ẹ khian gba ẹre, ẹ gba ẹre. Tata ẹre. Baba, Emwa mwẹ. Iran bọ wẹ ye vbe ra? Egbe ma wọ vbe te mwẹ. Ọ ghe obọ kan mwẹ, obọ kan mwẹ gbogbo ẹre na. Etu ya wa ha. Egbe ya wa tẹn mu. A mu gbalaka gọ yọ. Ẹ de. Uwẹ na tọ ni. Wẹ mẹ vbe okhuo khan baba rrie. Vbene uwa ye okhuo wa viọ ẹre ne ọ rre egbe na. Ebi bi ọghẹ, ọ wa lo. Ọ wa lo like na ye. Baba. Eyo nọ. Ofiọn ta gbe. Baba, a i miẹn ghe rriọ nọ. I do ghẹ wẹ okhuo ọvbokhan na ne u rhie, a mu wẹ rriọ, ọ rriọ sotọ. Yakabọ. Kevbe wẹ iyo eso ne u te vbe ru, ọ vbe. Ọ la yẹn kore. Mẹ ro ni kha na, ni ghẹ. Ya rhie 500,000. No dey pass. Wẹsi, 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 wẹsi. Wẹsi. Wow. Huh? Uwa gualọ khian. Ẹ gbe rẹ evba. Uwa wa gbe rẹ evba. I wa gua wẹ na gua yin wa. Ọ gha le evba gbe rẹ. A kiro uwa. A ma khuiẹ, ma tobọ ima. A ma khuiẹ. Emwa na ye kue gate ni, erha uwa ya lahọ. Ọ la ẹvbo mẹ. Ẹgẹgẹ, agua. Sister, wa gbe ma mi na mi. Anya, ana, anya na. Owẹ nọ, owẹ. Ọna. Baba, Sayoki nọ. Sayoki. Wo wa ni wa yo iwa bole gua ya na. Ya si di wa wo ya na. Iye mo mo ime, baba. Ara, I ma ya igho gho na. Gọrọ na. Wọ na mẹ acid ne ọ bole gua. Wọ na mẹ acid ne ọ bole gua. Ọ ma look alike. Uwẹ ni gha na. U wa rhie werriegbe giẹgiẹgiẹ rhunmwuda ọna ọgho mwẹ. Eke ne uwa la rre, wẹ wa le odọ werriegbe giẹgiẹgiẹ, ọ ma ye vberriọ, I gha khọn uwa banbanna. Baba, la wowo. La wowo, la o. Baba, baba, I miẹn wẹ erriọ. Ọ wa khuọ ọmọ dan mwẹ kugbe, la wowo. Owa na wa miẹn na. Owa na. Wa họn imẹ sẹ wẹ peace home. Owa na peace home yi nọ. Ẹ, wa na rrọọ ni. Erere gha nọ. Mi vbe ọkhan na nẹ. Omiọn. Ọnọna. Emwi ne uwẹ ma sẹtin ru vbe ẹghẹ nii, eya pẹ tọ ghi sẹtin ruẹ. Awowo, wẹ a do sọ mwẹ love. Baba na nian, I ke rhan uwa. Wa gu miẹn oya wẹ, mẹ ma rẹn uwẹ wẹ ne u sẹ wẹ a. Baba, iye mwẹ na nọ. Odẹ ni juẹ la ni, ọ gha vbe la. A na khin. Ọtẹn mwẹ ne ọdiọn nọ. Ọna dọta zẹ. Ọmọ tota, ọmọ tota mọ. Agbọn ma ma rẹn nian. Wẹ ghi vbo na? Wa ye ẹre na, ne u na ye na mummy water na. A ma ẹsẹ nọ la o. A ma ẹsẹ. La o, gbogbo na nọ la o, la o. Ọma, u rhie ya khian, u ya ma emwi. U ke gbe rhie a dee. Babalawo, babalawo, shabe. Ọ kama. Owẹ nọ la o. Baba, ẹtin wẹ ya guan o. Ye. Sagiba. So a ke ọ wa bun egbe avbe iran na. U ya si dia wo. Chauki. Iye. Ẹ mọ wẹ nọ je. Ẹ wẹ nọ, ẹ ku wẹ ye wa o. Ani yo ya ki. Wa gha si ma vbe mẹ. Ai. Sake wa wẹ. Ọjọ fa. Mẹ na kpa. Erha mwẹ ye job. Ikpa. Iya sẹrọ. Ohanmwẹ, ẹ ma gha ye. A na erhunmwu wẹ ne emwi ghẹ rhuan ma. Erriọ nọ baba ne u la o. Emwa te ota ẹsẹ erriọ wẹ, ikhuo eso, ẹrhu ẹ iran khin, eso rrọọ iran ẹrhu. But iran na ne uwa miẹn na, ẹrhu iran khin. Obọ na ya gbe ovbi ọmwa baba vbe ya si ẹkẹ gbe, ne u ya bọ la o. Ọmọ ọmọ gha gbọ ya baba la o. Wa gba, wa gba. Baba la o, la o, baba. Baba la o, baba la o. Yẹmi ma la o. Ma fi wẹrẹ nẹ, ma fi wẹrẹ nẹ. Yẹmi ma ka ye. Baba la o, la o, la o. Ami mi lẹ dia le ku la o, ya le ku nẹ la o. Baba la o. Ẹgbi la, ẹgbọ ka ni yan, ẹgbi yan ka la o. Yobọ wo ri ọnu ye wẹrẹ la baba. Ọna wẹ nọ. Rhunmwuda wẹ, de uwẹ, mẹ ne erha, a rhie wẹ gban. Sokpan I do miẹn ọdọ a ye vbe yan. Rhunmwuda wẹ, ọba ru wẹ, ọ rhiẹnrhiẹn a ru wẹ. Emwi ya fẹ igiodẹ ya mu tama mwẹ, ọ vbe ba ni. Emwi lẹ, a to ma vba. Vbe a na miẹn ọẹn wẹ, ẹghẹ ọ na rhiẹnrhiẹn, iwe na rre emwa. Vbe rhie avbe ọna kpa. Avbe ẹkpẹti ughe na ya fẹ, ẹvbo gbe dọlọ ya viọ a dia. A ma khian ne hia rrie evbare. Ọ na miẹn wẹ ya vbe zẹ nọ gbe ya dee. I gie uwa vbe emwi ọkpa. Emwi ne uwa ru, ẹ ma ru. Ye, katikati wẹ ne I yi mwẹ, wẹ ru emwi ya fẹ. Osayuki, I gha rẹn usin ẹn vbe ẹvbo. Osayuki, u ma dekun mwẹ, okpia mu wẹ ra. Ra tu miẹn mwẹ. Osayuki. Na dekun mwẹ, sokpan Osayuki na ya ho ghe miẹn na gberra. Iu, I ma, ọ ma tama mwẹ, ọ ma tama mwẹ. Baba. Ọsẹ. Ẹdẹ uwẹ a gha miẹn ota mwẹ yin, ta koko rẹ ẹsẹ do. Na la o, na miẹn miẹn emwi ni gberra. Na move on, wa la o, na ya bian, na la o, wo la o. Baba. Ọsẹ. Ogie mwẹ. Mẹ ọ gu wẹ rhie aro, u fi ẹdẹ lẹ. Ya ya bi. Ẹ ke na lẹ gbe baba. Da wẹ ya. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ baba. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Baba wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Saiki. Wẹ baba, wa baba. Wẹ baba ya bu wa. Baba. Wẹ orhiọn okhuo mwẹ nẹ. U ya mu igho ye uhunmwu. Ma na ọ ghi ye mwẹ na nọ ye orhiọn ruẹ. Ya ka ruẹ nẹ rhunmwuda wẹ, I ma rẹn dia I sẹtin rhie udu okhuo ọvbokhan ni rhie. Okhuo ọvbokhan ni rhie na, ẹ i khuo ya sẹtin duẹ. Vbe ọ rre, ọ na wa fian ma rrọọ. I ma ho ne I do miẹn wẹ, Vbe ọkọ ya nọ? Na wowo nẹ, na wowo. Zẹvbe wẹ, okhuo ne ọ biẹlẹ nuẹn na khin. I mwẹ problem, vbene uwa miẹn mwẹ na, mẹ mwẹ problem kaka, gie a die owa la o. Na wowo, gie a die owa la o. Na wowo, gie a die owa. Osazẹ, Osazẹ, ekhọe ma. Ekhọe Osazẹ. Ekhọe Osazẹ, ọ vbe gbe uwẹ. Tota, sokpan, I gha tama ruẹ nẹ, rhunmwuda wẹẹ, emwi ya fẹ ne u tae, I gha rhie fua rrọọ. Sokpan, ọmọ na, vbe ọ khan ne kherhe na, ọ khian, u gha mwẹ ọ khian ye, iyuẹ, ọ vbe owa ne ọ ke ovbi okhuo wa. Emwi ne ọ wa ta na, ọmwa ne ọ sunu, ọ gha ta ẹmwẹ kie ọghe ma. Ọ gha ta ẹmwẹ kie ọghe ma. That make 1.5. Ọni wẹ sẹ. Wẹ sẹ kakabọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Lare, Saiki. Saiki wọn fo. Saiki, lare. Iya wa vbe ne kherhe nọ hin na. Saiki. Baba, akpọn Osanobua. So, ọ khẹke ma ghọghọ. Wẹ ne a fian yọ rre. Ne a fian yọ rre, baba. Wẹ ne a fian yọ rre. Erha mwẹ guan nẹ.